أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نلتقي مع الدرس السابع من دروس فقه السنة النبوية، ومع باب العلم، الحلقة الثانية من باب العلم. D dders wis sebɛa di ddurus n fiqh ssunna nnabawiya, ay atmaten. Di dders-nni iɛeddan, nebda lḥelqa tamezwarut f ayen yeɛnan bab lɛilm. Wass-agi, mi irad Rebbi, lḥelqa tis snat di lmewḍuɛ n lɛilm, le savoir, tamusni. Nnuqṭa tis rebɛa, ad nehder f axlaqiyat lɛilm, neɣ axlaqiyat ahl lɛilm. D acu n ttrebga i ilaq ad tt-yesɛu umusnaw? Imusnawen deg ubrid n lɛilm, d acu n ttrebga n laxlaq i ilaq ad tent-sɛun? Tamezwarut, الأمانة العلمية. D acu lmeɛna-is الأمانة العلمية؟ الأمانة العلمية meɛna-tt أمينا في النقل. Ma yella yiwet n tmusni neɣ yiwet n lfekra, yiwen n lɛilm, yenna-t-id yiwen, mi ara t-id-tiniḍ, ad d-tiniḍ yenna-d leflani. Yenna-d leflani, ur ilaq ara lɛilm deg yemdanen ad terreḍ i yiman-ik. Ur ilaq ara asefru, walu kan asefru, deg yiwen n lɛebd ad terreḍ i leflani, i wayeḍ, neɣ i yiman-ik. Ilaq ad txedmeḍ ما يسمى بالإسناد. Ibn al-Mubarak, Ɛebdellah ibn Mubarak, acu d-yenna? Yenna-d: الإسناد من الدين، ولولا الإسناد لقال من شاء ما شاء. Tsellem ad ɣer laḥad akini, عن فلان، عن فلان، عن فلان، عن النبي صلى الله عليه وسلم. Tagi umi qqaren sselsilat n ddheb. Yenna-d leflani, matalan, yenna-d Ɛuthman ben Ɛeffan, yerwa-d f Ɛumar ben Lxeṭṭab, yerwa-d f Abu Hurayra, yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم. Sselsla n ddheb. Tagi umi qqaren lisnad. Ad yili wawal yeǧhed, iṣeḥḥa, am akken d-yenna Limam Ccafiɛi: من أسند فقد حمل. الأمانة العلمية مطلوبة, wigad yettarun tiktabin. Ma yeddem-d un paragraphe mačči ines, yesɛa les références. Les références qqaren-asent lmarajiɛ. Les sources qqaren-asent lmaṣadir. Lmaṣadir, les sources. Lmarajiɛ, les références. Win ara yarun un article, maqal, neɣ taktabt, acu d-yewwi ɣer wiyaḍ, ilaq ad tent-id-yini. Ilaq ad tent-id-yini belli mačči ines, n wiyaḍ. Hata. كذلك من الأمانة العلمية, amdan ayen ur yessin ara, ad d-yini ur ssineɣ ara. Mačči ssual i t-id-yusan, dɣa ad d-iǧaweb bla tamusni. Nnabi صلى الله عليه وسلم acu d-yenna? من أفتي بغير علم كان إثمه على من أفتاه. حديث صحيح رواه الإمام أبو داود. D acu d-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم? Ma truḥeḍ ɣer yiwen, tḍelbeḍ-as lfetwa, ur yessin ara leǧwab iṣeḥḥan, ad k-id-iǧaweb bla tamusni, keččini ṭebbeq, ur tesɛiḍ ara ddnub. Walakin ddnub ad t-yawi win i k-id-yeftan. Win i k-id-yeftan yeɣleḍ, iɛemmed, d netta ara irefden sseyyi'at, d netta ara irefden ddnub. Wagi lmeɛna ḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم. D acu lxulaṣa d nejbed? Ma ur tessineḍ ara, ini-d ur ssineɣ ara. Ad ken-d-smektiɣ s wawal n Ɛumar ben Lxeṭṭab, yenna-d: العلم ثلاثة. ثلاثة. آية محكمة، أو سنة هادية، أو الله أعلم. Mi ara k-id-yas yiwen usteqsi, imma tesɛiḍ aya, d laya n Sidi Rebbi, d Lqur'an Lkarim, muḥkama, tban claire, nette, waḍḥa, imma سنة هادية, d ssunna n Nnbi صلى الله عليه وسلم, ma ulac, ini-d ur ẓriɣ ara, ur ssineɣ ara, لا أعلم. من قال لا أعلم علمه الله ما لا يعلم. Ayen ma d-iḍ ur ssineɣ ara, Rebbi ad k-isseḥfeḍ, wa k-yefk tamusni ur tessineḍ. Ladab wis sin, ttawaḍuɛ. Ttawaḍuɛ, ay atmaten, win ismi yefka Rebbi lɛilm, ilaq yettwaḍeɛ, ilaq ad iban toujours modeste. ur ilaq ara يتكبر على الناس. Yeɛni ad ilḥu متكبر على الناس, neɣ يستبد به العجب. Akked lɣurur, يغتر بنفسه, ad yesɛu lɣurur d ameqqran, u ad itkebber f yimdan. Xaṭi, awah a Rebbi, akken ad k-yefk Rebbi tamusni, ad k-yefk Rebbi lɛilm, ad tesɛuḍ ttawaḍuɛ, ad tqerbeḍ s imdanen, ur ilaq ara ad tbeɛdeḍ f yimdanen. Daɣen llan aḥadit ay atmaten di lumuṛ-agi, ɛla kulli ḥal, aṭas. Ad ken-d-mmektiɣ, ad ken-smektiɣ s yiwen n wawal, yenna-t-id Limam Malik رضي الله عنه, yiwen wass Abu Ǧaɛfar Lmenṣur, wagi Amir Lmuminin, asmi d-yura Limam Malik taktabt isem-is Lmuwaṭṭa, parmi les sources imeqqranen di lfiqh lislami, isem-is Muwaṭṭa Limam Malik. Asmi tt-id-yura, ma ca Allah, yenna-yas: يا إمام, إمام دار الهجرة, Malik ben Anas, yenna-yas: لقد عزمت, yeɛni décidiɣ bac ad fkeɣ yiwen n lamer, yakk lumma tineslemt ad tṭebbeq Lmuwaṭṭa-agi tura d keččini. Yiwen n lmeṣder, yiwen n lmerǧiɛ i inselmen merra. Limam Malik لم يتكبر ولم يأخذ به الغرور, yeɛni ma ɣterrec, ur t-yewwi ara lɣrur, ur s-icuf ara uqendur. Tala di zzux, as-yini ṣafi, tusa-d l'occasion, amek taktabt i ketbeɣ nekkini ad tuɣal d la source akk n yinselmen merra, beɛd Lqur'an u ssuna d nettat. Walakin acu as-yenna? Yenna-yas: لا تفعل. Yenna-yas i ssulṭan, i lmalik, amir lmuminin, yenna-yas: ur xeddem ara acu d-tenniḍ. Ayɣer? Yenna-yas: لقد تفرق أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في الأمصار. Asmi yemmut Nnabi صلى الله عليه وسلم, ṣṣuḥaba ferqen, kul yiwen anda iruḥ. Wa iruḥ ar Ccam, wa iruḥ ar Lɛiraq, wa iruḥ ar Maṣer, wa iruḥ, kul yiwen anda iruḥ. Alors, mkul ṣaḥabi yewwi lɛilm, ayen iketben si lɛilm n Nnabi صلى الله عليه وسلم, lɛilm n nnubuwa. Alors, yenna-yas: nekkini, acu ketbeɣ i tektabt-iw? Ur jmiɛeɣ ara akk lɛilm n Nnabi صلى الله عليه وسلم. Muqel kan, modeste, metwaḍeɛ. Nekk wwiɣ-d acu ssneɣ si ṣṣuḥaba. Walakin llan ṣṣuḥaba, mkul yiwen anda iruḥ, mkul yiwen anda yezreɛ lɛilm-ines. Yenna-yas: ur xeddem ara cci-agi. Tagi d lmital, ay atmaten, lmital waḍiḥ f tawaḍuɛ lɛulama. Ladab wis tlata, lɛizza. Mačči lmeɛna-is ttawaḍuɛ yiwen ad yili medlul. La, lɛalim ilaq ad yili عنده عزة. Ad yesɛu lanafa, ad yesɛu lɛizza, xaṣṣatan أمام السلطان, gar ssalaṭin i yesɛan lquwwa, i yesɛan lḥukm, akk أصحاب المال وأرباب المال وأرباب الثروة وأرباب القوة. Ilaq ad yesɛu lɛizza, لقوله تعالى: ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. U Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: اطلبوا الحوائج بعزة الأنفس فإن الأمور تجري بالمقادير. Bac abad ma yesɛu lɛizza, mačči d takabbur akked lɛujb, la, ad yesɛu lɛizza, ma akken d-yenna Rebbi, lɛizza, yesɛa-tt Rebbi, yesɛa-tt Nnbi صلى الله عليه وسلم, sɛan-tt lmumnin, وخاصة ورثة الأنبياء من أهل العلم, xaṭer lɛulama d nitni i d lwaratha n lanbiya. Ladab wis rebɛa, العمل بمقتضى العلم. Rebbi yenna deg wawal-is: كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. Awah a Rebbi, lɛebd mi ara yesɛu lɛilm, ad iṭebbeq acu d-yenna lɛilm-ines. Xaṭer Nnbi صلى الله عليه وسلم كان يتعوذ، حديث صحيح رواه الإمام مسلم، يتعوذ من ربعة. Iḍleb lemɛawna n Rebbi si rebɛa n lumuṛ. Tamezwarut, yenna-yas: اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع. Neɣ a Rebbi, yetɛawed ma Rebbi subḥanu si lɛilm ur nenfiɛ. Lɛilm ilaq ad yili yenfeɛ am ttejra, ad tt-teẓẓuḍ, ad d-tefk ttemra, ad d-tefk lɣella. Kadalik lɛilm ilaq yuthmir, ad d-yefk lɣella-is, ad d-yefk ttemra-is. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع, ul ur nesɛi ara lxucuɛ, ومن نفس لا تشبع, tanefsit ur nesɛi ara tawant, ومن دعوة لا يستجاب لها, daɣ dduɛa ur nettwaqbel ara ɣer Rebbi subḥanahu ɛazza wa jall. Tigad-agi rebɛa i s-yetɛawed Nnabi صلى الله عليه وسلم. Tamezwarut: اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع. Ladab wis xemsa, الحرص على نشر العلم وبيانه. Meɛna win umi yefka Rebbi tamusni dans tous les domaines, mačči kan di lɛulum ccariɛa, Jamiɛ lɛulum, akken d-necreḥ i dders-nni iɛeddan, yakk sɛant azal. Lɛilm i k-d-yefka Rebbi, necr-it, ssiweḍ-it, beggen-it i wiyaḍ. Nnan-d lɛulama: لا خير في علم لا ينفع, neɣ لا ينشر، ولا خير في علم أيضا لا ينفق منه. D acu lxir i yellan di lɛilm ur ssawaḍen ara imusnawen? D acu lxir i yesɛa cci, lmal, ma yella lmal-agi ur yettwenfeq ara fi sabil Llah? Nnabi صلى الله عليه وسلم yettweṣṣi ṣṣuḥaba, mi d-yefka yiwen lɛilm, yettweṣṣi-ten. Asen-iqqar: ayen teslam, ssiwḍet-t i wiyaḍ. Ḥaǧat lwadaɛ, ixdem-d أعظم خطاب عن الإسلام, lxiṭab ameqqran i d-ixdem Nnbi صلى الله عليه وسلم, d lxiṭab i d-yexdem di ḥaǧat lwadaɛ, lḥeǧǧa taneggarut, mbeɛd iweddeɛ, iruḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم, yemmut après, ur iɛac ara aṭas. D acu d-yenna? Awal aneggaru: وليبلغ الشاهد منكم الغائب. Asmi d-yefka discours-ines, lxiṭab-ines, yenna-yas: a wigad iḥeḍren ad ssiwḍen i wigad iɣaben. Wa nefhem si lḥadit-agi, tamussni i tesɛiḍ ilaq ad tt-tessiwḍeḍ. Yenna di lḥadit wayeḍ, حديث صحيح رواه الإمام البخاري: بلغوا عني ولو آية. Ssiwḍet f Nnbi صلى الله عليه وسلم, walu kan yiwet n laya. Walu kan yiwet n laya, yiwen lḥadit tessneḍ-t, ssiweḍ-it i wiyaḍ. Ad yefk Rebbi deg-s lbaraka, إن شاء الله. كذلك النبي صلى الله عليه وسلم yenna-d: من سئل عن علم فكتمه ألجم يوم القيامة بلجام من نار. والعياذ بالله, lukan ad k-id-isteqsi yiwen ɣef yiwen, s yiwen usteqsi, tessneḍ leǧwab, keččini tbexleḍ, ur tǧawbeḍ ara, yawm lqiyama, ẓram llijam ccɣel n ṣrima, كرمكم الله, ṣrima, yawm lqiyama, s ǧahennem, s nnar ǧahennem, s ara yettweqqen umdan, yettwcudd ṣrima n ǧahennama, s nnar. Ayɣer? Wagi ḥadit ṭṭerhib, bac amdan yesɛan tamusni ilaq ad tt-issiweḍ i wiyaḍ. Ladeb aneggaru wis setta, الشعور بالمسؤولية. Alors ma tesɛiḍ tamusni, tesɛiḍ lmes'uliya. D acu lmes'uliya i tesɛiḍ? F rebɛa, ألف باء جيم دال. ألف، المسؤولية أمام الله. Tesɛiḍ la responsabilité قدام Rebbi سبحانه يوم القيامة. Lmeɛna-is tamusni i tesɛiḍ, akken d-yusa deg lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم: يسأل الإنسان، بني آدم، يسأل الإنسان عن علم ماذا، عن علمه ماذا فعل به. سيسأل يوم القيامة f lɛilm i k-d-yefka Rebbi, d acu txedmeḍ s-is. Xaṭer smeḥt-iyi, llan wigad i yesɛan lɛilm, ssufuɣen imdanen si ddin s lɛilm-nsen. Ad tafeḍ yiwen ur iɣer ara, akken ara yebdu ad yettissin rebɛa leḥruf, ad yessufuɣ imdanen si ddin. Sin qqar mazal-ken ad tẓallam. Akken i k-ɣriɣ, sɛiɣ diplôme, sɛiɣ doctorat, sɛiɣ kada wa kada, c'est démodé taẓallit-agi, c'est dayen, ma bqac la ṣlat, la zkat, la Remḍan. Balak kra imdanen ad sen-ikellex. Ad s-yini wagi d amusnaw, a wagi yeɣra di lǧamiɛa, ṣafi awal-is iṣeḥḥa. Aṭas n wigad yeɣran i yessufuɣen imdanen seg ubrid, ad ten-ssufuɣen ar yir brid. Alors, tesɛiḍ tamusni, راك مسؤول أمام الله. باء، مسؤول، الإنسان yesɛan lɛilm مسؤول على علمه. Ifka-k Rebbi tamusni. Dans tous les domaines, am akka d-nniɣ, ilaq ad tḥafḍeḍ f lɛilm-inek, u ilaq ad txedmeḍ la révision, muraǧaɛa. Ur s-qqar ara ɣriɣ ssneɣ dayen. Ilaq tout le temps ad txedmeḍ la révision, muraǧaɛa, u ilaq ad tfortifiyeḍ lɛilm-inek. Am akka d-nniɣ di lbidaya, ur ilaq ara tesɛuḍ leqniɛa. Tesɛiḍ lɛilm, rnu di lɛilm, fortifier neɣ augmenter lɛilm-inek بقدر الإمكان، راك مسؤول. Wenna-d Rebbi سبحانه yenna-d: وقل رب زدني علما. Ulac anda yefka Rebbi l'amr bziyada i Nnbi صلى الله عليه وسلم siwa di lɛilm. Rebbi yenna-yas i Nnbi: adɛu Rebbi bac ad k-yernu di lɛilm, ad k-yernu di tmusni. Ǧim, win yesɛan lɛilm مسؤول عن تعليمه وحسن بيانه. Tesɛiḍ lɛilm, ilaq ad tessiwḍeḍ avec, yeɛni, une méthode, s lmenhajiya, mačči s l'anarchie, à peu près kan. Lɛilm i tesɛiḍ, ilaq ad tesɛuḍ une méthodologie bac ad tessiwḍeḍ s imdanen. Ilaq ad tessiwḍeḍ, مسؤول. Maca s nekk ma yehemni, ad d-iniɣ ddersi-w, neɣ ad fkeɣ la conférence, xalli, fehmen neɣ qqimen. Non, rak mes'ul. Meɛnah, madam tesɛiḍ lmes'uliya, ilaq ad tgerrzeḍ iman-ik, u ad teɣreḍ lmenhajiya, amek ara tessiwḍeḍ lɛilm i tesɛiḍ s imdanen. Dal مسؤول عن أخطائه. Kadalik win, أصحاب العلم, imusnawen sɛan la responsabilité f ayen uran, f ayen ketben, f ayen d-nnan, sɛan lmes'uliya. C'est pour ça ma yiwen ikteb taktabt, wiyaḍ sneqden-as, c'est normal, ur ilaq ara t-iɣaḍ lḥal, yetḥemmel lmes'uliya n wayen yura s uyeffus-is. النقطة الخامسة، خامسا، ad nmeslay cwiya التعاليم النبوية والعلم. D acu lmeɛna-is le titre-agi? Meɛnah, ssunna n Nnbi صلى الله عليه وسلم tefka-yaɣ-d des repères. Les repères bac lɛilm-agi ad netbeɛ abrid n lɛilm akken igerrez lḥal, u lɛilm-nneɣ yenfeɛ di ddunit-nneɣ, u aɣ-yenfeɛ di laxert-nneɣ. Le repère amezwaru d acu-t? تكوين العقلية العلمية. Tagi d-nniɣ tura la méthodologie. Tura aṭas n yemdanen ak-yini ccreɛ-agi à peu près kan, d lfewḍa. Ak-d-iɣer Lqur'an neɣ ssunna neɣ à peu près kan, fewḍa, d l'anarchie totale. Ay atmaten, ddin-nneɣ d ddin n nniḍam, d ddin n lmizan, d ddin n lmenheǧ. Ṛebbi yenna-yasen i lanbiya, les prophètes-ines, yenna-yasen: لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. Lanbiya, izmer ad k-yini nekkni ur neḥwaǧ ara la méthodologie, xaṭer nesɛa Ṛebbi yid-neɣ, nesɛa Ǧibril yid-neɣ, nesɛa tiktabin i ɣ-d-iceggeɛ Ṛebbi, ur neḥwaǧ ara. Non, Ṛebbi yenna-yasen teḥwaǧem la méthodologie. لكل جعلنا منكم شرعة، معنى طريقة مستقيمة، ومنهاجا. Tura ma nwali inselmen, ad tafeḍ am win yeɣran, am win yeqqaren, ma neɛmemc lḥukm, walakin llan, le phénomène-agi yella, malheureusement, d l'anarchie totale, ama di leqraya, ama di mkulci. Ad nuɣal amek ara nesɛu منهجية التفكير, llan trois niveaux. منهجية التفكير، منهجية التعبير، منهجية التحرير. تفكير، تعبير، تحرير. Meɛna ssunna ad ɣ-tesseḥfeḍ amek ara nxemmem, amek ara nfekker, amek ara nessexdem allaɣ-nneɣ s la méthodologie. Wa ɣ-tesseḥfeḍ ssunna amek ara d-nemmeslay awal igerrzen. Mi ara d-yini Nnbi صلى الله عليه وسلم matalan: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Win yumnen s Ṛebbi d wass aneggaru, s laxert, ad d-yini awal igerrzen neɣ ad issusem. Xlaṣ, xlaṣ. منهجية التحرير, daɣ yiwen mi ara yaru, ilaq ad yesɛu lquyud. Amek ur yettaru ara kan بدعوى حرية التعبير neɣ حرية التحرير, ad yekteb kan ayen yebɣa, kul ḥaǧa yesɛa ssanad, kul ḥaǧa ilaq ad tesɛu ddalil. تكوين العقلية العلمية. Amek? العقلية العلمية neɣ la méthodologie tenna-yaɣ-d mkul ḥaǧa yesɛa ddalil, les preuves. Imi ɣ-d-yenna ddalil-agi, llan aṭas n adilla. البرهان العقلي في العقليات، والمشاهدة والتجربة في الحسيات، وصحة النقل في المرويات. Ad cerḥeɣ acu d-nniɣ. Ma yella tebɣiḍ ad d-tmesliḍ yiwet n temsalt yeɛnan leɛqel, ilaq ad tesxedmeḍ les arguments. Les arguments. Wagi mi qqaren barahin. Ddalil, Ṛebbi yenna-d: قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. A win iheddren tidet, ad d-yawi lburhan, ad d-yawi les preuves, ad d-yawi ddalil. Deg wayen yeɛnan lḥissiyat, ayen i nettami s ifassen-nneɣ, dagi tebna ɣef التجربة, l'expérience. Win ixeddmen di l'agronomie, yebɣa ad ixdem, ad yeẓẓu ṭṭejra, ad d-tefk azemmur aṭas, neɣ azemmur d-ittaken zzit aṭas. Tamsalt-agi yeɛnan ɛilm lfilaḥa neɣ علوم الفلاحة, tebna ɣef ttejriba, mačči s wawal, mačči s wawal, ad ɣ-d-ifk la théorie, mbeɛd la pratique. Amek ma yella kilu uzemmur aseggas iɛeddan yefka-d kada n zzit, ilaq mi ara yexdem l'expérience-ines, ilaq ad d-yefk akter n zzit. C'est-à-dire, tamsalt-agi tebna ɣef ttejriba i tebna. Umi qqaren lmenhej ttejribi. Ma d ayen yeɛnan nneqliyat, mi ara d-ḥkuɣ yiwet n teḥkayt, mi ara d-awiɣ yiwen n wawal, ilaq ad d-awiɣ awal akken iṣeḥḥa. Ur ilaq ara pipri, mi ara k-yini yiwen awal, mi ara t-tessiwḍeḍ, ssiweḍ-it akken i t-id-yenna. Aṭas n lmizirya i yeḍran, aṭas n ccwal i yeḍran, ssebba imi ur nṭebbeq ara ssunna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg wayen umi teslam. Ad d-yas yiwen ad yessiweḍ awal, ad k-yini baba-k yenna-d deg kada wa kada. Ah, ṣafi akka, akka i d-yenna, netta ur d-yenna ara akkenni, yenna-d awal nniḍen. Walakin win ur k-id-yessaweḍ ara bil-amana. Argaz ad yessiweḍ lexbar n tmeṭṭut-is s argaz-is. Mačči akken i yella, ad ixdem ccwal gar-asen, neɣ i taddart ar tayeḍ, neɣ lmumen ar wayeḍ, ameddakel ar wayeḍ. Ṛebbi subḥanahu yenna-d: فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. تحققوا. Mi ara d-tessiwḍeḍ yiwen n wawal, ad t-id-tessiwḍeḍ akken yella, mebla zzyada, mebla nnuqsan. Hata. Ba, رفض الظن في موضع يطلب فيه اليقين. D acu lmeɛna-is? Deg yiwet n temsalt i ilaq ad d-awiɣ lyaqin, ur ilaq ara pipri. Matalan, yiwen ccahid, ay yeḍran conflit gar sin yemdanen, neɣ litige, neɣ xilaf, ama di lmeḥkama, ay taddart, neɣ anda yella, ad d-yas ccahed. Ccahed-nni mi ara d-yeched, apipri. Ad k-yini waqila yeḍra kada wa kada, waqila leɛqed i ten-icerken kada wa kada. Di lumuṛ-agi ay atmaten ilaq ttaḥaqquq, ilaq lyaqin. D tagi ara ɣ-yebnun, ara ɣ-yawin bac ad nawi lɛilm iṣeḥḥan yebnan f ṣṣeḥ. Yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: إياكم والظن، إياكم والظن، فإن الظن أكذب الحديث. Aṭas n yemdanen, lḥayat-is akk yebna-tt ɣef ccek. Kul ḥaǧa ɣef ccek. Yebra i tmeṭṭut-is, ayɣer, cukkeɣ. Balak yeɛzel f imawlan-is, ayɣer txedmeḍ annect-agi, imawlan-ik nnan-iyi-d, waqila cukkeɣ. Kulci yebna-t f ccek. Ala ay atmaten, kulci ad t-nebnu ɣef lyaqin. Ccek yetthuddu amdan, yetthuddu tawacult, yetthuddu ḥetta lɛibada n umdan. Ẓer kan win yettcukkun aṭas i lɛibada, apipri. Ma yetweḍḍa icukk, ma yeẓẓul icukk, ma yuẓam icukk, ma iḥuǧǧ-d icukk, yenɣa-t ccek. Alors nekkni ssunna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam tṛebba-yaɣ f lyaqin, mačči ɣef ccek. Jim, رفض العواطف والأهواء حيث يطلب الحياد والموضوعية، خاصة في موضع الحكم والقضاء مثلا. طيب، mxalafen sin usan-d ar ɣur-k. Dagi, ssunna ak-teqqar, ṭebbeq acu d-yenna Ṛebbi d Nnbi u fra-tt. Xaṭer dagi ilaq ad tṭebbqeḍ lḥeqq. Ṛebbi subḥanu yenna-yas i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: فاحكم بين الناس بالحق. Wagi yenna-yas i Sidna Dawed: فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. Lhawa yettawi amdan deg yir brid. Alors tamsalt-agi ay atmaten, ṭebbeq lḥeqq. Walu kan f yiman-ik, walu kan f twacult-ik, walu kan f uḥbib-ik, ṭebbeq-it. Xaṭer Ṛebbi subḥanahu yenna-d: وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل, u yenna-d di layat tayeḍ: ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى. Dal, رفض التبعية والتقليد الأعمى. D acu lmeɛna-is التقليد الأعمى? Ad tafeḍ yiwen akini kini wali. Akken xedmen yemdanen ad xedmeɣ. Nekk ad ffɣeɣ i lufeq n yemdanen. Ma xedmen leṣlaḥ, ad xedmeɣ leṣlaḥ. Ma xedmen lexṣara, ad sxeṣreɣ. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna deg yiwen lḥadit ṣaḥiḥ, رواه الإمام الترمذي, acu d-yenna? لا يكن أحدكم إمعة. Imma, ur ttilit ara d ugad yesɛan, yettilin mɛa imdanen, mɛa imdanen, ama di lḥeqq, ama di lbaṭel. يقول: أنا مع الناس، إن أحسنوا أحسنت، وإن أساءوا أسأت. Akini nekkini akk d lɣaci, ma xedmen liḥsan, xedmen leṣlaḥ, ad xedmeɣ am nitni, ma sxeṣren, sfesden, ad xedmeɣ am nitni, ad ten-ɛandeɣ di lexṣara. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak ala, walakin waṭṭinu anfusakum. Yefka-yaɣ-d lehlak, mbeɛd yefka-yaɣ-d ddwa. Remède, yeɛni phénomène remède. D acu ddwa ɣ-d-yefka? Yenna-d: waṭṭinu anfusakum. In aḥsana nnasu an tuḥsinu. Ma yella imdanen xedmen liḥsan, xedmen ayen yelhan, ɛandet imdanen ixeddmen liḥsan, xedmet i yelhan. Wa in asa'u fala taḍlimu. Yeɛni ma yella sxeṣren, sfesden, kenwi ur ssexṣaret ara, ur ssefsadet ara, ur ḍelmet ara. Ḥaditun ṣaḥiḥ, rawahu l-imamu at-Tirmidi. Tnin, le deuxième repère, i'timad uslub al-iḥsa, les statistiques. Ass-agi la lɛilm, qqaren-t les étudiants di lǧamiɛat, ɛilm al-iḥsa. Ɛilm al-iḥsa, ɛilmun jalil al-qadr. Mkul ḥaǧa tebna ɣef les statistiques, ɣef luɣat al-arqam, mačči à peu près. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yasen i ṣṣuḥaba, ḥaditun ṣaḥiḥ, muttafaqun ɛalayh, yeɛni yerwa-t-id l'imam al-Buxari akked l'imam Muslim. D acu s-yenna i ṣṣuḥaba? Yenna-yas: uḥṣu li kam yalfaḍu l-islam. Ḥesbet-iyi-d wigad icuhden la ilaha illallah Muḥemmed rasulullah. Acḥal deg-sen i yellan? Lɛulama ɛellqu ɛala hada lḥadit. Acu d-nnan? Nnan-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iḥemmel les statistiques. Mačči à peu près. Acḥal kecmen l'islam? Bin 100 akked 1000, à peu près. Wagi d les statistiques. À peu près. Ulac à peu près. Ini-as, fket-iyi-d acḥal d-ikecmen l'islam. Di lɣazawat, ittceggiɛ wigad ittceggiɛ, iqqar-asen: init-iyi-d acḥal yid-sen iɛdawen. Aṭas neɣ cwiṭ? Ma yella ur ufin ad ḥesben, ad sen-nini acḥal i zellun min al-ibil, ileɣman, bac ad ččen, acḥal i zellun? Ma zlan 100, à peu près, mkul alɣum ad t-ččen 10 neɣ 12, ad d-isuffeɣ leḥsab, ad ixdem statistique-ines, bac ad iheggi aɛwin, ad iheggi amek ara iqabel aɛdaw. Lmuhim, lweqt ur yesmeḥ ara bac ad nefk ttafaṣil, ad nefhem belli les statistiques, lɛilm-agi yella di ssunna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Troisième repère, lmeɛlem ttalet, i'timad uslub ttexṭiṭ. Ttexṭiṭ. L'islam neɣ ssunna tebɣa ad ɣ-tebnu amek ara nplanifier, amek ara nesɛu ttexṭiṭ. Ttexṭiṭ الاستراتيجي، قريب المدى، متوسط المدى، بعيد المدى. Ass-agi llant tektabin i d-ketben imusnawen, ttexṭiṭ lmustaqbal. Ila tektabt ṣadra mu'axxaran isem-is هندسة المستقبل. Lmustaqbel, l'avenir kamel, amek ara s-txedmeḍ planification bac ad tjeriḍ lmustaqbel-inek, mačči kan lḥaḍir. Ay inselmen, ay atmaten, ay tiyessetmatin, ur ilaq ara ad nefru lɛulum-agi. Lɛulum-agi tweṣṣa-d fell-asen ssunnat n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ṛebbi yeḥka-d taqsiṭ n Sidna Yusef, amek ixdem un plan di lmajal zziraɛi, liqtiṣad zziraɛi, 15 n ssna. Ar zdat, Ṛebbi yeḥka-d en détail amek ixdem Sidna Yusef si l'aya 47 almi d l'aya 49 di surat Yusef. 15 n ssna ɣer zdat ixdem le plan bac inselmen ur ttɛacen ara di laẓ. Kadalik ass-agi, aytmaten, ssunna ad ɣ-tesseḥfeḍ amek ara nxeddem les plans, ttexṭiṭ, ad nrégler les problèmes-nneɣ fi jamiɛ l-azamat, azmat lma, azmat laxlaq, azmat ssaken, azmat ttaqafa, yakk les crises i ɣ-ittrajun di nettɛici. Ssunna teqqar, ɣret, xedmet des labos, xedmet des groupes de travail, lijan amal, tuxeṭṭiṭ, tufakker, taḥull l-azamat. Lidalik, ay atmaten, annect-agi meṭlub di ssunna n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Llan beɛḍ nnas ad k-yini wali, awa, ma tmuqleḍ lmustaqbel, ṣafi ur tettkileḍ ara ɣef Ṛebbi subḥanahu. Kečč d lmumen ttkel, madam d lmumen ttkel ɣef Ṛebbi, d Ṛebbi i yeẓran kulci, d ṣṣeḥ, Ṛebbi yeẓra kulci, walakin Ṛebbi subḥanahu yumer-aɣ-id, wa kadalik Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, bac ad nexdem ttexṭiṭ, ad nessexdem allaɣ-nneɣ i lmustaqbal. Ad fkeɣ mital, Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi yebɣa ad ihajer si Mekka ɣer Lmadina, d acu yexdem? Yexdem, yeplanifyi bien, ɛiddat mustawayat. Amezwaru, yexdem le plan-ines, amkan anda ara iruḥ ɣer Lmadina Lmunawwara. Un, deux. Ixemmem, yexdem un plan, d acu-t lɣar anda ara iɛic, ɣar Thawr. Troisième, ixtar arfiq, Abu Bakr Ṣeddiq. Rebɛa, ixtar lfidai. Anwi d lfidai? Fidèle, ay yeṭṭfen amkan-is d Sidi Ɛli, karrama Llahu wajhah, yeṭṭes deg umkan n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Rebɛa. Xemsa, yextar ddalil, c'est un chrétien, masiḥi, xaṭer d amusnaw. Wagi d lɛulama, entre parenthèses, يجوز الاستعانة بالخبرة الفنية. Ad nawi les coopérants techniques. Tagi مسألة مباحة في الشريعة الإسلامية, la preuve, Nnabi صلى الله عليه وسلم ixdem-itt. Ixtar kadalika wigad ad t-iɛiwnen. Anwa? Ixtar Asma akked Ɛebdellah ben Abi Bakr Ṣṣeddiq. Ad s-d-ttawin lqut, ad s-d-ttawin lexbarat. Yextar, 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 yexdem un plan igerrez, bien. Mbeɛd, malgré ça, yexdem ccɣel-is, mbeɛd yettkel ɣef Ṛebbi subḥanahu. D acu yeḍran après? Usan-d yiɛdawen n Ṛebbi lmucrikin, wwḍen-d almi d aqemmuc, almi d imi n lɣar. Wwḍen-d Abu Bakr Ṣṣeddiq akked Nnabi صلى الله عليه وسلم daxel lɣar, yenna-yas: "Ya Rasul Allah, lukan yiwen seg-sen ad iwali gar iḍarren-is, ad ɣ-d-iwali, nettwaṭṭef dayen." Dagi Nnbi صلى الله عليه وسلم yexdem le plan-ines, mbeɛd yettkel ɣef Ṛebbi, yenna-yas: "يا أبا بكر، ما ظنك باثنين الله ثالثهما، لا تحزن إن الله معنا." Dayen, yexdem acu mi yezmer. Lbaqi ur s-yezmir ara, yenna-yas: "Ila Ṛebbi mbeɛd, siwa Ṛebbi i izemren." Yenna-yas: "Ya Abu Bekr, ur ttaggad, aql-aɣ di sin, walakin Ṛebbi d wis tlata, ur ḥezzen ara, Ṛebbi atan yid-neɣ." Mbeɛd tenzel-d l'aya, acu d-yenna Ṛebbi? "فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها." سبحان الله. Lǧunud, lǧunud-agi d Ṛebbi i ten-id-isexren. Ur sen-yezmir ara Nnabi صلى الله عليه وسلم, ayen umi yezmer ixdem-it, dayen, ha-tent-i limite-ines. Après, Ṛebbi subḥanahu ikemmel. D tagi ilaq ad s-nefhem ay atmaten di nnuqṭa-agi. Tis ṛebɛa, النزول عند رأي الخبراء. Les experts, ccṛeɛ-nneɣ, ssuna n Nnbi صلى الله عليه وسلم, tenna-yak mkul yiwen c'est un expert di ldomaine-ines. Afellaḥ i tfellaḥt-is, ajenyur di lhendasa-ines, ṭṭbib di la médecine-ines, mkul yiwen di ccɣel-is. Ṛebbi yenna-d: "فاسأل به خبيرا." Yenna-d: "ولا ينبئك مثل خبير." خبير معناه expert. Yenna-d Ṛebbi subḥanahu: "فاسألوا أهل الذكر", yeɛni les spécialistes, "إن كنتم لا تعلمون." Nnbi صلى الله عليه وسلم yettcawar ama d ayen tafellaḥt, zziraɛa, ṣṣinaɛa, di lḥurub. Di tfellaḥt, yenna-yas deg yiwet n temsalt, قضية تأبير النخل, tesɛa tafaṣil, yenna-yas: "أنتم أعلم بأمور دنياكم." D kunwi i yeẓran d acu yellan, acu i ken-inefɛen i ddunit-nwen. Di قضية غزوة بدر الكبرى, icawer أحد الصحابة, yuɣ-as awal, mbeɛd كان سبب من أسباب النصر, Ṛebbi yenṣer Nnabi صلى الله عليه وسلم di غزوة بدر الكبرى, وكذلك غزوة الأحزاب. Selman Farisi yenna-yas: "Ya Rasul Allah, ilaq ad nɣiz lxendeq." Ad as-nɣiz حول المدينة, ɣazen tasraft-nni dewren Lmadina Lmunawwara, سبب من أسباب النصر. Lmuhim, ssirat n Nnabi صلى الله عليه وسلم, aṭas n lxir i yellan deg-s, wa nefhem amek Nnbi صلى الله عليه وسلم yettcawar les experts, yettcawar lxubara. خمسة، رفض الخرافات والشعوذة والسحر. Tura lwiḍ ak-yekkini xaṭi, iḥemmel les solutions faciles. Ma acu s-yeḍran, ad iruḥ s agezzan, ad iruḥ s aderwic, ad iruḥ s iseḥḥaren. Yakk lumuṛ-agi ay atmaten, ssiḥr, cceɛwada, wigad-agi yakk d leḥram di ccṛeɛ-nneɣ, di ssuna n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: "من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه." Win iruḥen ar wigad-agi yakk, wa ten-yamen, ak-in aderwic yenna-yi-d kada wa kada, ad yebḍu d tmeṭṭut-is, ad yebḍu d imawlan-is, ad yebḍu d lǧiran-is, akka. Ayɣer ak-yenna-yi-d useḥḥar, neɣ yenna-yi-d uderwic leflani, annect-agi ay atmaten d leḥram. D acu d Nnbi صلى الله عليه وسلم? Yenna-ak: "فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم." L'amr xaṭir, mačči d ayen isehlen. Win iruḥen ar wigad-agi yumen-iten, yekfer f wayen d-inezlen ɣef Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. سادسا وأخيرا, ad nexdem xulaṣat. Le résumé amezwaru, ulac ṣṣiraɛ, ulac un conflit gar lɛilm akked liman di ddin-nneɣ. Mačči akken iḍer d lkanisa fi lɛuṣur lwusṭa. Lkanisa di lweqt-nni ضد lɛilm, tekreh lɛilm, tekreh imusnawen. Di lweqt-nni qqaren-as Galili. Wagi d netta i d-iktacfen belli tamurt ad tdewwir. Tamurt, lqaɛa n Ṛebbi tdewwir. Mbeɛd nnan-as amek ara d-taweḍ tamusni xulf lkanisa? Sserɣayen lɛulama, xedmen maḥakim tteftic ɣef lɛilm n yemdanen, ruḥen bac ad t-sserɣen, bac ad t-nɣen. Ur yuɣal ara marche arrière, yesɛa ttiqa di tmusni-is, inna-yasen: nɣet-iyi neɣ sserɣet-iyi, et pourtant elle tourne. ومع ذلك فهي تدور. Alors di ddin-nneɣ ulac lxilaf gar lɛilm akked liman. Lxulaṣa tis snat, lɛilm nnafiɛ d win ay icudden ɣer liman. Nenna-d اقرأ, l'aya, اقرأ باسم ربك. Lɛilm ilaq ad icudd ɣer liman bac ad yenfeɛ. Ma lɛilm iruḥ weḥd-s, liman weḥd-s, lɛilm ad yuɣal ad yetthuddu. اقرأ باسم ربك. Tis tlata, رفض القناعة في العلم. Ay atmaten, ilaq ara tesɛum lqanaɛa di lɛilm. Ayen tessneḍ rnu akter, وقل رب زدني علما. Tis rebɛa, استثمار الوقت من أجل التحصيل. A win itebɛen abrid n lɛilm, ilaq ad yinvesti lweqt-is mliḥ, ur ilaq ara iḍeyyeɛ lweqt-is di lɛilm. Nniɣ-awen-d yiwen tektabt yura-tt Ɛebd Lfettaḥ Abu Ɣedda, isem-is قيمة الزمن عند العلماء, yefka ttafaṣil, amek ixdem Limam Ccawkani, Ṭṭabari. Ṭṭabari iɛac 86 sna i iɛac, yura 358 000 ṣafḥa, 358 000 pages. Lɛulama, talamid-ines, kksen 14 n sna timezwura, qqaren-ak 14 n sna d aqcic, ileɛɛeb. Acu d-yeggran i tudert-is? 72 sna, divisin 358 pages, divisé par 72, ufan 72 ans, ufan yura 14 les pages mkul ass. Mkul yiwen wass yura 14 n ṣṣefḥa mkul ass. Amek yeɛni yefka azal lweqt aṭas? Limam-agi, lɛalem-agi, ihḍer-d f Limam Ibn Qayyim, Ibn Taymiya, Limam Nawawi, Limam Ccawkani, tigad-agi d les références-nneɣ bac ad ten-nɛaned di tmusni. Tis xemsa, lɛilm ay atmaten yesɛa tismin. D acu lmeɛna yesɛa tismin? Lɛilm ur s-ttak ara cwiṭ, efk-as aṭas, ama si lweqt-ik, ama si ṣṣeḥḥa-ik, ama si leɛmer-ik, tudert-ik, netta ad k-yefk kan cwiṭ, cwiṭ-nni k-d-yefka, ilaq toujours ad s-txedmeḍ la révision. D acu d-yenna lḥikma-agi? Yenna-ak: العلم لا يعطيك بعضه حتى تعطيه كلك، وأنت في ذلك البعض في حيطة وحذر. Ur k-d-ittak ara cwiṭ lɛilm, alamma s-tefkiḍ aṭas, u di cwiṭ-nni k-d-yefka teḥwaǧeḍ lmurajaɛa daymen. Tis setta, lɛilm d tarkizt tameqqrant di bina lḥaḍara. Ur nbennu ara lḥaḍara am akken ttbanen imezwura, kan akka s wawal, ad tt-nebnu s lɛilm, s le savoir, s tmusni. Tis sebɛa taneggarut, lɛilm ay atmaten d yiwet lwasila s ara nessiweḍ lislam i yimdanen. S ara nessiweḍ lislam i yimdanen, am kul yiwen di le domaine-ines. Kul yiwen, ass-agi lislam yettraǧu-yaɣ kamel, ad d-iqqar: "Rwaḥet ay tneṣrem." Alors, parmi lwasail s ara nenṣer lislam, ad t-nenṣer s lɛilm. إنما يخشى الله من عباده العلماء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.